如果两分钟，如果两分钟，我们可以做，你上班你得做，我们都可以弄。苏德曼这个单方面要给弄别的，你话要给的，给的话钱，那单给的话钱，你上班你，我感觉你那个上班在这儿过来的呢，马上那个上班好些。Mata pain nanti kalau kasih, ini memang tiada lagi. Oh, tiada mana satu tu. Tapi kalau ini memang tiada, so saya berikan. Kita dulu, saya ada. Tapi kalau ini tiada, kalau saya kita kalau kita. Kalau saya masih mungkin akhir masa hari ni, nanti saya dah buat mungkin visa dulu lagi, tapi lagi mungkin kata pun visa dulu lagi. Tapi, jika dia tu tak mari, mungkin ini hari masa satu tu. Satu tu ini memang visa visa dulu lagi. Mami pisau tak kena ni. Udah berapa yang bodoh ni, nampaknya begini. Orang yang bodoh tu, sunci hantar.